Makè adhâbu pasèra ajunan Allah, "Ma yas'aluna." Madhâddhi apa yas'aluna arèya mènta kabbhi ghi' ibad. "Wa huwa a'lamu bihim," bân dhinèng ajunan Allah panèka lebbi onèng bihim kalabân kabbhi ibad. "Wa yaquluna," maka adhâbu kabbhi malaèkat, "Yas'alunakal jannah." Anyo'on kabbhi ka'dhissa' ibad kadâ' ka ajunan al-jannata dâ' sowarghâ. Fa yaqulu, maka adhâbu pasèra ajunan Allah, "Wa hal ra'auha?" Bân ponapa ampon nèngalè kabbhi ibad ka dâ' jannah? Fa yaquluna, kadhâbu kabbhi malaèkat, "La ya Rabbi, bhunten dhu Pangèran abdhina." Nèka èadâ' lastarè. Fa yaqulu, maka adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa kaifa law ra'auha?" Maka kalèkadhi apa law ra'au? Lamon ngolatè sapa kabbhi ibad ha dâ' ka jannah. Tsumma yaqulu, maka karè-karè adhâbu pasèra ajunan Allah, "Wa mimma yastajiruna, wa mimma yastajiruna." Bân dâri apa yastajiruna nyo'on perlindungan kabbhi èngghi ibad. Wa huwa, bân dhinèng Allah, a'lamu panèka maha onèng bihim kalabân kabbhi ibad. Yaquluna, maka adhâbu pasèra kabbhi èngghi malaèkat, "Minan nari," dâri naraka. Wa yaqulu, maka adhâbu pasèra ajunan Allah, "Wa hal ra'auha?" Bân apa ampon nèngalè sapa ibad ha dâ' ka nar. Tsumma yaqulu, maka karè-karè adhâbu pasèra, fa yaquluna, maka adhâbu pasèra kabbhi malaèkat, "La, bhunten, ya Allah." Wa yaqulu, maka adhâbu pasèra ajunan Allah, "Kaifa law ra'auha?" Halèkadhi apa law ra'auha, lamon nèngalè sapa kabbhi ibad ha dâ' ka èngghi nar. Tsumma yaqulu, maka karè-karè adhâbu pasèra ajunan Allah, "Isyhadu," anyaksèyaghina bâ'na kabbhi, "anni," dâ' saongghuna sapa sèngko', "qad ghafartu lahum," panèka ampon nyapora sèngko' lahum è ka'dinto kabbhi èngghi ibad. "Wa a'taituhum," bân aparèng pasèra sèngko' hum dâ' kabbhi ibad, ma dâ' bhârâng sa'aluni sè mènta kabbhi ibad ni dâ' ka sèngko'. Sa'aluni sè mènta kabbhi ibad ni dâ' ka sèngko'. "Wa ajartuhum mimma stajaruni." "Wa ajartuhum," bân aberri' perlindungan sapa sèngko' hum dâ' ka kabbhi ibad, mimma dâri bhârâng istajaruni sè mènta perlindungan kabbhi ibad ni dâ' sèngko'. Fa yaquluna, maka adhâbu pasèra kabbhi malaèkat, "Rabbana," dhu Pangèran abdhina sadhâjâ, "inna fihim abdan," saongghuna fihim panèka è dâlem kabbhi ibad, abdan pasèra sèttong kabulâ, khatta'an sè bânnya' kasala'anna. Jalasa ilaihim wa laisa ma'ahum. Toju' èngghi ka'dissa' abdun, ilaihim apolong dâ' ka ka'dissa' kabbhi èngghi ibad. Tapè wa laisa minhum. Bân tadâ' pasèra abdun minhum panèka dâri golonganna ibad. Bânnè kèng niyat adzikir ka'dinto, ya Allah, kèng la long-polong. Laisa minhum. Fa yaqulu, maka adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwa aidan qad ghafartu lahu." Wa huwa bân dhinèng jârèya abdun. Aidan kalabân polè. Qad ghafartu panèka ongghu-ongghu ampon nyapora sèngko' lahu è ka'dissa' èngghi abdin. Humul qaumu, dhinèng jârèya kabbhi, al-qaumu panèka kaom, la yasyqa sè ta' calaka' bihim, sabâb kabbhi ka'dissa' kaom, jalisuhum, sapa orèng sè ngapolong toju' dâ' ka ka'dissa' kabbhi èngghi kaom. Jadi, inna lillahi malaikatan sayyaratan, sè ajhâlân ka'dinto, yaltamisuna majalisa dzikri atawa hilaqa dzikri. Ka'dinto keutamaan dzikir berjamaah. Contohèpon nèka dalil hadis sahih, èriwayataghi sareng Imam Muslim dan Imam At-Tirmidzi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhuma qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min qaumin yadzkurunallaha illa haffathumul malaikah." Tadâ' dhinèng dâri kaum yadzkuruna, panèka adzikir kabbhi kaum Allah dâ' ka ajunan Allah, illa haffathumul malaikatu, angèng ngalèmpotè otabâ ngalèng-lèngè hum dâ' ka kabbhi kaum al-malaikatu, pasèra bânnya'-bânnya' malaèkat. Wa ghasyiyathumur rahmah, bân anotopè otabâ angalèkopè. Manabi haffat nèka bisa dierèng, manabi ghasyiyah dari atas. Hum dâ' ka kabbhi ka'dissa' èngghi kaum, ar-rahmatu ponapa kabellâsan Allah, wa nazalat bân toron alaihim ing attasè kabbhi kaum as-sakinatu ponapa katennengngan, katennangan. Wa dzakarahumullahu fi man inda, bân anyebbhut, anyebbhut ridha, yani. Akabângga'aghi ajunan hum dâ' ka kabbhi kaum Allah subhanahu wa ta'ala, fi man è dâlem orèng indahu sè è seddhi'na Allah, yakni sè è ajunan Allah, yakni para malaèkat. Nunju'aghi bahwa Allah ridha otabâ abângga'aghi dâ' ka orèng-orèng sè sedhika. La syakka annana minhum. Tidak ada keraguan polè bahwa kaulâ bân sampèyan nèka termasuk ka'dinto. Zikir, ngajhi, bân lain semacam. Oke, jhâ' kal-nakal ngajhi tèdung. An Muawiyah, carèta ka Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saongghuna pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kharaja, panèka kalowar pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, ala halqatin min ashabi, ing attasè kompolan otabâ lèngkeran orèng dâri bânnya'-bânnya' sahabat ka'dissa' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sèttong sa'at atemmo entar dâ' ka kompolan orèng-orèng along-polong. Halqah itu jaman hilaqul dzikri kènè'. Hilaqun itu jaman halqah. Akhirnya, faqala, maka adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma yujlisukum," dhinèng apa? Yujlisu arèya matoju' èngghi makum dâ' dhibi' kabbhi. Apa bâ'ân jârèya mè' toju' dinna'? Arapa? Qalu, adhâbu pasèra kabbhi ka'dissa' ashab. Jalasna, toju' kaulâ sadhâjâ, nadzkurullaha wa nahmaduh. Halè adzikir pasèra kaulâ sadhâjâ Allah dâ' ka Allah Ta'ala, wa nahmaduh, bân amojhi pasèra kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka Allah. Faqal, maka adhâbu pasèra Rasulullah, "Innahu," saongghuna apa kalakowan, "ata," arèya dâteng nè dâ' ka sèngko' Jibrilu, pasèra malaèkat Jibril. Fa akhbara, maka ngabhârraghi pasèra malaèkat Jibril nè dâ' ka sèngko', annallaha, dâ' saongghuna pasèra ajunan Allah, yubahi, panèka abângga'aghi ajunan Allah, bikum, kalabân dhibin kabbhi, al-malaikata, dâ' bânnya'-bânnya' malaèkat. Allah Subhanahu wa Ta'ala nunju'aghi ridha ka bâlâ, rowa tang kabulâ, rowa along-polong kabbhi adzikir ka sèngko'. An Anasin radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi," saongghuna lillahi panèka èkaghungè Allah Ta'ala, "sayyaratan," pasèra bânnya'-bânnya' malaèkat sè ajhâlân. Pasèra bânnya'-bânnya' sè ajhâlân, minal malaikati, dâri bânnya'-bânnya' malaèkat, yatlubuna hilaqadz dzikri. Halè padâ nyarè kabbhi malaèkat dâ' bânnya'-bânnya' kompolan dzikir. Fa idza atau alaihim, maka nalèkana entar pasèra kabbhi malaèkat alaihim ing attasè kabbhi ka'dissa èngghi hilaqadz dzikr, haffu bihim, maka ngalèng-lèngè pasèra kabbhi malaèkat bihim kalabân kabbhi ka'dissa èngghi ahlu hilaqadz dzikr. Wa an Anasin, bân ècarèta'aghi dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Qala, "Hilaqudz dzikr." Nèka padâ bân sè adâ'. Audio.